Umonchu murigire tokere na wika ase county ya Kisii kubwatekana amo no roboti kurwase umurita general omonne Nancy Githungu nigo county ya Kisii kurawa no mugavana Paul Simbarati anyante kubaya kanyora oroboti orwekima asa roboti roboto getushitari kianda chio mutienyo 12 umwaka wa 2024 kolengana na roboti orwo nigo chibesa jitumegete asinjira chyo botutukanu kolende ase ekengese getanga nigyo kumulekera oroboti orwo nigo tokoligereria obotumeki bwe chibesa ase chinsemo chobwaga chibwechio bicho mugavana ase egotebekana chitumete chishiringi chi milioni 24 nabo igo obwaga chibwechio bichinyi chinene chi county obwacha bwangaiga botumegete chi milioni 99 nabo igo chobotutukonu ase okoyana no ngwechi pasari oroboti orwo bunarogocha asembeo ase entunda entangan kegima ze miaka 10 county ya Kisii niyo yanyorire oroboti orbo kegima kurwa ase abisio morita general oroboti romanikanete buna adverse opinion kolengana no roboti ro morita general chitariki kienda omutinyo 12 omwaka bwechiri 2024 ro mwaka oerete chitariki 30 omutienyo 5 omwaka 2024 igorokorokia buna ebitabu byechibesa tichiri ingikeranu na igo tichiri korokia obwana igoro ye county yo oroboti orwo romorita general Nancy Githungu nigorokorokia buna nigo serikali ya county ya nete ekonda gochese omunyakonda yomo kwagachache bichi county ase ya kanite shiringi chi milioni 99 nyuma yo gochaka gokwagacho kwo koroberi ko ira shiringi chi milioni 5 korengana na Githungu serikali ya county tirwete busaiti igoroko bwatoka chibeze cyo gochese omunyakonda yo na ase igo omubaro bwechibeze cyo tokonyara kwanekiwa ase oroboti orwo nigo munyakonda ayete shiringi chi milioni 24 nechinguta kienda go 24.9 million okora amonjorori yechiabizi cyo mugavana okwo gwatakeire gokoreka ase metienyi 24 ibyarete omwerio bwo mutiri 12 wo mwaka 2023 kolende emetienyi kienda maiga yaye emeremeyo goikabono teraera Gatungu boigoni gagotebuna chishiringi bilioni eyemone chinguta isana isa togoso 1.8 billion ase budget ye county nigochenganyetiwe chingagi cyo korosiwa we supplementary budget egento yasononete emerobeli chimisano na ibere ya magendero ase county yo egento kirma minchane chiko limanyindabuna Public Finance Management Act 2012 kero mwemsie osekere ward inyete chimilioni renga isano chiebasari asensemo ye chipasari county ya Kisii nigo yatumete shiringi chi milioni 345 go 345 million gosira abarokiwa bali babwate okugania kolende kunenge okwe robot yorwo nigo gokorokia buna chi milioni gose milioni yemo ne chimutaibere 1.2 million tichimanyiribu na chatumegete abarokiwa 54 nigo baetwe chipasari nganonya tibabwa techi namba chiabo je skuru goze admission numbers egento kierete obotumeki bwechishingi 289,000 oboigo 225,000 nigo cherwetwe kabere gojia ase abarokiwa 35 na babere abo babwate amalieta bwekaine kolende egotebekana buna nigo barwete adachi ward ao naboigo chingi 344,000 nigo chiabwato getugo chia ase abarokiwa 45 mo abo babwate amalieta ya baibuli abwekaine naboigo ayabarokiwa abo abwekaine kolende bagotebekana korwa ase chiskuru ao abarokiwa 15 nigo baetwe chibesa chintunde ibere gati shiringi chiribu 10 ne chiribu 20 ejigerete ogotumeka we shiringi chiribu chiminye na 15 nemo ota 416,000 Aaron Ototo Nyangiri Gatembe TV